Горный Лугар бар тимпына бизонарий гар билингу тургунан 139 төбө бар. Аны күн бу бизоннары көңүл ытарга белемнен үйлөтө ытылдар. Сейли Горнайттан биге корреспондент Күннес Передонова сюжетин көрүн. 2-6 сылаққа сине барықытын тымпына сергер отугар бизонарий тудан 6 бизон ағылын ұлықта оптара. Білген бизоннар түрен өскен, сылайы түрек бері тұралар. Бұлдың күйбет әдөбіті. 2-16 сылаққа, 2-15 сылаққа, 15 әдөбіті. Үләйттер сырсырда 6 жастан үлі жөбігер түхәлілер. Сырсырда аңы халықтарғар 2-ң артуанны отту, 10 қол бұрдығы ған бизоннар халықтарын хатшиялар. Хотя часто нужно бизонов будет нападать на морду, он только и так иногда уже камстам отводит крюна, когда они одеталдера бах, молин улов, тяганат сиденята вот, кое-что было и кили, усерге кили урлон отохвот, далай биди тонна тусита. Аны күйін эксперимент бұғытынан сүрбі бизонның күңілгі ғытар бұлан тұрар. Сидақ қылылар бәйлері күңілтене елдергер үгіз үлі ғытылылар. Алтынне, сәттінне ғыдарға ғытылы ғыт бизонларға анан кормовой площадка, ағыр площадкаларын әддеттен білімін еқті ақпыт. Онда ол ана ол үлден ұрлонна, ол үлден қатты еқті ақпыт. Онда бұқтыры бұқарынан болығына туыс мұнямын нұратақ Саланес, Туран, он рохтак. Потому что некий лер, он на клора тустахерге базан останар килер, он на хеджаннар келевар хеджаркна условия он рохтак. Бүкірді Канадаға рөрдан қалбыт бизон қылылар аны сахабыттырын айлғатыға рөескен түрен Ухан әлбей тұралылар. Күнне Испердонова, Ингор Тимофеев, Сахатил Венете, Горнай.